الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. كان من المرسلين وعلى صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم. Шу ерни, шу бусурман тарихде 1320 неченчи йылдан ерли шу ер гиччи ер болгъан, гиччи маки йимик зат болгъан. Шо заманда, шо йылларда наиб Жамалутдин Тарковский де, шону агьлюсю Бийке Патимат да оьзюню харжы булан шу ерни янгыртгъан. Шу ерни янгыртгъан сонг, шунда гелип, шунда турагъанлар айрылмагъан кюйде шу ерге къуллукъ этип юрюп тура болгъан. Шунда болгъан, мен билеген кюйде, Мустапа къади деп айта, Осман Мустапа къади деп де эте. Гьали о зат этмеге тарыкъ тюгюл, Исмаил Мустапа деп бир дагъы бар деп, болгъан деп айта, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Гьали шондан сонг, Мустападан сонг гелген шунда бизин атабыз, анабыз 26-нчы йыл. Шо замандан берли шу ерге къуллукъ этип, шу ерни юрютюп тургъан бизин уллуларыбыз. Гьали 2002-нчи йылдан башлап шу ерни янгыртгъанлар, шу ерни янгыдан эки ягъына абзарланы, эки ягъына шардувалланы салып, ондан сонг алдына, зияратны алдына дуа этип, бары да уьйлени ичин, къырыянларын янгыдан этгенлер, штукатурка этди, акъча, бары да затын онгаргъан адамлар, харкаслар, бары да харкаслар. И шулар харж тёкген адам, шу харжны шулар савап учун берген адам Сиражутдин Патимат деп айта эдик биз огъар. Ону агьлюсю Ражабов Абукъадир деп бар эди, мискин, гечинди, Аллагь гюнагьларындан гечсин. И шоланы уланы Ражабов Магьаммат Абдулкъадирович коммерческий банк Месентни управляющий болуп ишлеп турду. О да гетди 2 йыл алдын, мискин, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Она шоланы харжы булан, харкасланы гьаракаты булан шу ер уьчюнчю гезик янгыртылды. Гьали сиз гёреген кюйде, кёп иш, харж тёгюлген, кёп кёмек, кёп зат этилинген ер шу. Гьали бу сагьатда биз де болгъан кюйде, биз де шу ерни юрютюп турабыз. Иншааллагь, гележекде де къастыбыз бар, шундан айрылмай шу ерни, Аллагь учун, савап учун шу ерни этип, юрютюп туражакъ. Ондан къайры да, бирев де эсине гелмесин, топуракъ, топуракъ, гьали къазанышланы ери болгъан деп айтып, гьали янгыдан ходгъа зат этмек ончакъы мен шайлы гёрмеймен. Гёрмейгеним нече йыллар бола. 1867-нчи йылдан берли шунда гелип яшайгъан харкаслылар оьрдеги Верхний Гунибден, ну, яшагъан оланы ата-бабалары. Но гьали булагъа айтып, бизин ерибиз деп айтып да этмеге къыйышагъан сёз тюгюл, мен ойлашагъан кюйде. Айта, адам 3 йыл бир ерде яшай буса, шо ер шонда яшайгъан абориген йимик болуп, еринде тувгъан, оьсген, ашагъан, яшайгъан гиши болуп къала деп айтып. Шулагъа да мен, мени, бизин фамилиядан, бизин тухумдан, бары да къазанышланы атындан мен бек разилик билдиремен, кёп, Аллагь рази болсун. Бары да тёкген къыйынлары харкаслыланы, бары да тёкген, харжлагъан харжлары, этген садагъаларын Аллагь къабул этсин. И гележекде де, ахыратда да табылмагъа Аллагь насип берсин. Аллагьумма амин. Салды. Наби. Дагъы бежерди гётере турабыз. Янындан гётерип, мунда машинни уьстюне сала турабыз, гюллей турабыз. Зернохранилище называется у нас беженом. Вот здесь у нас с вами вместе есть дети, которые даже не знают, что такое БЖ. Я думаю, этим самым всё сказано, какое значение имеет сохранность этого зернохранилища. Не забудется наша история. Не, поперек къуру ятдырмайым. Муна шолай салыгъыз. И вот мы закончили на этом месте самую основную операцию. Сколько лет Ахмед пользовался со своей семьей, ещё будучи малышом, пользовался зернохранилищем. Они хранили в нём пшеницу, мололи её и потом использовали у себя дома. 3 метрден де бийик. На. Мундан сонг эшекге юклеп, ашагъы да. Ана не этегенин билмеймен. Кимдир начальник строительного участка? Участкасы Алягъай. Алягъай. Спасибо вам большое. Уроженка Верхнего Казанища, замужем в Баркасе. Машаллагь, машаллагь. Къабул садагъа болсун, я Аллагь. Сейчас проходит дружеский обед патриотов селения Нижнее Казанище. Шу ягъы, бу ягъы Алаша булан. Гьари оьтген буса айрылмай. Алаша булан. Яшынча гётерип къой шу ягъын. О су тюгюл, гьали менде башгъасы. Сиз оьзюгюз де билмейген кюйде кёп уллу абур, эсделик гелтирдигиз, унутмаслыкъ этдигиз. Сизден эслилер, уллулар кёп уллу иш этдик. Сизин юрегигизге, къаркъарагъызгъа бизин алдынгъы тарихни гийирдик. Бу ким буса да ювукъ алып, ойлашып, оьзюне сингдирип болагъандан бийик агьвалат тюгюл. Гетер йыллар, гетер заманлар, адамлар алышыныр. Тек сиз бизин йимик чагъыгъызгъа гелгенде, ачып шу суратны да къарап, ажайыплыкъ этегенигизни мен билемен. Аллагь сизге барыгъызгъа да узакъ оьмюр, савлукъ булан яшамагъа насип этсин.